dari cacing masih mau nggak sama Audi? Ya, ya tergantung hanya cacing juga tuh manusia. Kan ini Audinya doang. Kalau misalkan Audi dari cacing ini masih mau nggak sama Audi? Ya enggak lah. Namanya cacing gue ngasih. Tapi kan itu Audi. Ya tapi kan ada cacing. Ya tapi kan itu Audi. Ya denger. Ya berarti angka sayang sama Audi. Ya baru sayang tuh menjadi cewek berarti nggak nerima Audi apa adanya. Dan masalah tapi yang mah ibarat kan gini ya, ada cewek lain kelakuannya sama kayak Audi, terus Ate kehilangan Audi, ya pasti mau kan, itu kan. Terus tiba-tiba ini nemu cacing yang kelakuannya sama kayak Audi, masa nggak mau? Hah? Mau nggak? Kelatullah. Enggak. Jahat guys, pendam fisik.